لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Sininna ata mapeppu'na Puang Allah Ta'ala hadir. Alhamdulillah, sukkuru maraja lettu iwenni engka mopi ana binti Puang Allah Ta'ala mancaji atanna. Ega yaseng ata pogau passuroang, nanina mita gajinna kuliah. Yako engka tau isuro ripagaji, pajjama senna, tania ata. Yako ata pogau passuroang, degaga gajinna. Iyako ko ripancajinna Puang Allah Ta'ala mancaji ata, biasa tu bangunni ipajai. Katau liwe eppana. Na dena siaga sege. Nunjukna napuara kajama-jama. Pajisisi. Tapi ko Puang Allah Ta'ala mancaji ata, dena wedding tu manunni, dena wedding pajai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Yako engkaki termasuk atakku mannennungeng batena massompa, napatamaki Puang Allah Ta'ala ilaleng suruga. Iya wettu nayakkui Nabitta mancaji ata, wettunna massangkani batena muragai umma'na, sarekkoammengngi marokke Puang Allah Ta'ala. 10 taung purani nanti mancaji nabi. Nadepa nagenna 100 taung tama selleng. Iyaro danna tamai selleng, iya maneng tomi cundekke. Pada-pada wawanna Nabi Nuh. Makkeda wawanna Nabi Nuh, "Ma naraka ittaba'aka illa alladzina hum araziluna badiyar ra'yi." Samanna uita, ini tau engkae makkacio, tau de'ni gaga sikolana, de'ga pangka'na, de'ga gaganna. Iyako tau Pinrangnge makkeda tau cundekki. Makkuani, 10 taung Nabitta makkuraga, na de'pa nagenna 100 taung tama selleng, iya tomi cundekki. Bilal bin Rabah, hamba sahaya diperjualbelikan. Ammar, mate ambo mate indo. Nah. Gangkanna takkajenni Nabitta makkeda, iya gaji rupa pinjam, pakkampung di dalam tujuh. Ternyata Puang Allah Ta'ala sendiri mengakui, makkeda iya sapa na de'pa Nabitta tama selleng, nasaba Nabitta de'pa napura tena makkuraga. Engka mupa tau marennuang. Yang pertama narennuang Nabitta amurena, itella Abu Thalib. Tongengngi de'pa natama selleng Abu Thalib, tapi newai agama, newai Nabitta. Ada umur-umure, iya ko engka tau macai iya apa newa. Nah, iyana turun. Yang kedua, turun ada. undangan bainena Siti Khadijah. Tau solangi onroikanna agaganna Siti Khadijah. Amui paddeppungeng maneng agaga ko tana Mekka ipasibanding agaganna Siti Khadijah, mega mupi agaganna Siti Khadijah. Cappu iya gagae. Ibalancai untuk mengkosongi agamae. Na de'pa nagenna 100 tau Muslim. Iyana nadennuangi Nabitta, nasanreni Nabitta, gangkanna de'na melo Puang Allah Ta'ala kuangkai sanreki laingnge. Gangkanna napalengngi iya dua. Mati Abu Thalib, mati toi Siti Khadijah. Iyanaro nakkuraga Nabitta, nasalai tana Mekka, mallaleng menre Taif. Yasengnge Taif, sebuah kota sebelah selatan kota Mekka. Dataran tinggi, 93 kilo menre. Nallalengi Nabitta pole tana Mekka menre Taif. Lettu ko Taif, mapparisi ko amurena. Apa amurena punggawa? Amure, meloka maddakwah ko kampotta. Aga melo maddakwang? Puraka nalambi Puang Allah Ta'ala mancaji nabi. Ah, salah lanti Puang Allah Ta'ala, iko nalanti Muhammad. Aga mucauranna? Iya matanre pangkakku. Mega agagakku. Magi tania nalanti Puang Allah Ta'ala, magi pengko. Salah lanti Puang Allah Ta'ala, pengko nalanti. De' mupalawa ko maddakwah. Salaini. Nasuro matti Nabitta. Lokko amurena nomor dua, siti bicara dua. Lokko amurena nomor tellu, apa tellu mappada wani, Bani Saqif. Tallimo pa. Makkeda amurena nomor tellu e, "Eh, pemuda, aja mulappessangngi Muhammad mabbenni ko kampongnge wenni. Rimpai mate." Iya toa pemudae brutal. De'ni nyureng lolona wettunna jaji. Laisuroni rimpai Nabitta wenna gasa batu, narekko batu Nabitta. Sampai-sampai engka batu kenna uttuna Nabitta uttuna. Iya mana paja lellung, iya mana paja rimpai Nabitta. Naliweng perbatasan itu. Berkasi Nabitta leppa ulure uttuna. Nappa maddarengki eppo, engka mopa ga laleng wedding lolongeng apatiroang, tau pakkuengngi Nabitta. Bettuanna ko engka mopa laleng wedding mola, magi pa iya lolongeng. Berarti Nabitta makkuraga, degaga cai-caina. Maddaro uttuna rimpa batu, degaga cai-caina. Malaikat Jibril ini tersinggung. Nonno, Mama, nasuroka Puang Allah Ta'ala nonno mewai. Aga gare mudennuang iya makkokkoe. Makkeda Nabitta, "Betul juga, Ustaz. Engka puttu mattara." De'ga mumelo suroka makka iyaro bulu'e toi, loppa-loppa iyaro bulu'e batu ko batu, mappajjamana sikampung. Makkeda aja. Aja lalo. Niga tidak ko mate. Bali manenni lorong, sarekkoammengngi napaturungngi Puang Allah Ta'ala apatiroang. Iya ko tania alena anakna, Pak. Iya ko tania anakna abbolona. Iya disaba napakkuakaro, nasaba de nissengi makkeda deceng lo bawang. Pellengngi makkeda Nabitta, "Amma bawang Jibril, mappajamani si kampung." Tapi lappana pole atinna Nabitta, he. Mapaccing atinna Nabitta, nrewe tana Mekka. Liu-liu tellu sibawa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh Jibril, sibawa ko Mikail, okki to Israfil, nokko malanna atakku Muhammad." Okkoro pertama-tama naiyakui Nabitta mancaji atanna. Nokko malanna atakku Muhammad. Meloka patarimayangngi siddi pakkakkasa, siddi senjata, iya weddingngi napake atae sisumpu punna. Sempajangnge. Jadi itu pada sempajangnge pakkakkasa atau senjata wedding dipake to sisumpu punna. Istilahnya itu pada sisumpu tau de nassempajang. Makkedai malaikat Jibril napodanni Mikail, nasuroki Puang Allah Ta'ala malai nabitta, berarti ata melo siruntu punna. Na de nacocok siruntu atae na punna narekko de mapaccing. Nakkeda Mikail, "Jadi pekko wattu anu Jibril?" Nakkeda, "Paccingi jolo wettunna Muhammad, nappa bawa." Nakkeda Mikail, "Aganna melo mupaccingi? Na degaga otak sitettimu ilaleng atinna Muhammad." De'na engka sitetti rota okko atinna Muhammad, mappajamang to. Makkeda malaikat Jibril, "Amo mapaccing, paccingi to. Amo mapaccing, paccingi to." Kira-kira biasa bissai sala. Oh, makkunrai masalah. Mau mapaccing balena pura bissai, bissai sala muni. Amo pekko paccinna aleta puraki dio massabung, massappo. Iyako meloki massempajang, ajjenne dio. Makkuani malinna, amo mapaccing atinna Muhammad, paccingi toi, apa melo sita punna tanah. Iyanatu naibelakko beda. Passu atinna ibissai, ilampa-lampa atinna, de metto gaga mo sitetti, de to gaga mo ilaleng atinna. Ikapu pemeng nappa ibawa. Wettunna ibawa, de'na langsung menre, de. Ibawai jolo lokko Palestina. Magi na de'na langsung Nabitta mammiraja. Ipaisra jolo, diperjalankan dari Masjid Haram ke Masjid Aqsa Palestina. Nah, menurut ilmu astronomi, makkeda iya wettu ero silempuni tana Makkah sibawa Sidratul Muntaha. Nah, jadi langsung bawa, pajokka sina jolo ke Palestina. Aga hikmahna? Makkeda gurutta, iyaro Nabitta melo iyaccinrolai, terutama bagena tarimai sempajangnge. Bennengngi langsungngi Nabitta ibenre ko tana Mekka, masihawa tana Mekka menre Sidratul Muntaha, de'i gaga umma'na mulle maccinrolai. Iyanaro nakkibbuarekki syariat Puang Allah Ta'ala. Napajokkai Nabitta dari Masjid Haram ke Masjid Aqsa, nappa menre tania sempajang. Bettuangenna, iyako idi umma'na Nabi Muhammad, narekko meloki ipakkattaka sempajatta, ri wettu de tapagau sempajangnge, allalekki jolo dari masjid ke masjid. Rikkuwatewe, puraki mammiraja matu, massuni dari masjid. Iyako subuh matu ke masjid. Laoki masjid mabbere jamaah subuh. Berarti dari masjid ke masjid. Purani massempajang subuh, keluar dari masjid. Ke toko, ke kebun, ke kantor. Loroi ke masjid lagi untuk mendirikan sholat berjamaah subuh. Purai loro dari masjid, asar ke masjid. Purai asar dari masjid, maghrib ke masjid. Jadi sesuatu dari masjid ke masjid untuk mendirikan sholat berjamaah. Maka napakkattaki Puang Allah Ta'ala sempajang. Iya, ko de napakkattaki Puang Allah Ta'ala sempajatta, de, silakan lorong. Biasanya kau Ini massempajang. Nappa toi mompo maneng rencanae, pura suami. Amuan lagi mompo. Allahu Akbar. Leppa tona makkamajamu, mandi tona lasuna. Massempajang leppi pasai mandi lasuna. Engka ga membuat? Ente lagi mana? Aja mana jadi? Iya mana namanya rokok mani imam. Allahu Akbar. Massempajang. Rokok to. Assa sempajanna. Magi nassa. Paringerranna ku imam. Paringerranna ku. Takkalupai ku imam, engka monrina ku imam. Subhanallah. Mainga ku imam. Salama sibiri jamaah. Takkalupai monrina ku imam, engka sunna sijé. Subhanallah. Ya, kok makkunrai aja na murah. Takkalupai ku imam, engka makkunrai murah sa. Mainga ku imam, salama si masih. Apa boleh? Laporan terakhir, takkalupa maneng si masih. Passempajang loro, dua rakaat aja. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iyaro massempajang, okki lalo. Pakkalipui sempajanna nappa mulako mai. Jadi, dan toga Allah Ta'ala tadi massempajang, okki lalo. Apa sih, wih, ya, tapi coba lihat, cari lihat, teman. Allahu Akbar. Iya, kan, pasal. Apa bisa tinggal di puncak? Berapa lima aku ya, malah. Siapa tak masuk? Ini mau kita balik, saya lihat dia lewat. Iyanaro napajokka Nabitta dari masjid ke masjid. Nappa menre tarima sempajang. Iko iman. Tapi ini amalnya berjalan dari masjid ke masjid untuk mendirikan sholat. Sininna masalah Nabi kade. Ipenre Nabitta. Di dalam perjalanan dari Masjid Haram ke Masjid Aqsa, akkattani pajokka, linuriyahu min ayatina. Ipitangngi sebagian tanda-tanda kekuasaan Allah Ta'ala. Innahu huwas sami'ul basir. Majeppu Nabitta tu maha mendengar. Naengkalinga anu de naengkalinga. Naita anu de naita. Ada batu papparasanjunna yolota. Naengkalinga, naengkalinga, naengkalinga Nabitta. Naita Nabitta, de naita idi. Biasa. Huwas sami'ul basir. Mendengar dan melihat. Aga ipitangngi. Dalam riwayat dikatakan, wettunna ipitang suruga Nabitta. Di dalam perjalanan Isra diperlihatkan surga, diperlihatkan neraka. Aga ise'na neraka? Tau. Makkunrai atau oroane? Iya dua. Kega mega? Aja dipau. Suruga dipau. Aga ise'na suruga? Tau. Makkunrai atau oroane? Engka mato makkunrai. Sininna masalah dalam ibadah. Diperlihatkan surga. Matanre di paling surga, matanre. Lalu mimpi surga merejing. Tuku. Mega batu-batu, mega dori. Degaga mulle lettu ri suruga narekko de nakkattai. Dena pada neraka macculi-culi. Apa neraka mariawa, aspal mutas. Wita lino pammatni. Tapi suruga matanre. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Iyeni tau mattongeng-tongengngi mulai lalekku, wajjellokeng laleng menuju dunia. Suruga. Mattongeng-tongeng. Iya, ko melo ki menre suruga, aja tapacculi-culi mattongeng-tongeng. Lalu mahasiswa, ya, semua para mahasiswa pencinta alam. Iya, kita ko melo mendaki gunung, mahasiswa, nalaki jolo anak gurunna. Engka tellu syaratna baru weddikki manyameng menre gunung. Pertama, kurangi berat badan. Iyatu macommo ladde tau silladde engka pada iya. Yang kedua, ko meloki menre gunungnge, kurangi beban. Aleta lagi silladde tuppu. Melo siki mallempa. Kurangi beban. Yang ketiga, meloki menre gunungnge, iya ko engkani tapake, akkirinni aja jadi bisa jauh. Ani untuk yang akan yang menteri itu seluruh. Makkutongi ko meloki manyameng menre suruga, pertama, kurangi dosata. Aja muta paja sisa madosa. Kurang-kurang. Apa makkukue ini itu madosa. Tani ini lo madosa. Dosa ini lo. Jadi kurang-kurangi dosata. Pekko caranya kurang-kurangi dosa? Tudang-tudangki maringkalinga bicara agama, itu majelis maghfirah, tidak akan berdosa. Makanya Nabitta, tudang-tudangi ummakku na agama mani cara mengkalingai, tudang-tudanna yaseng majelis pengampunan dosa. Jadi, pede mittaki tudang, pede mega dosa taddenna. Jadi, syukur laddeki ko tette siddi kilo pajai. Tau lemo? Iya, de. Pabbicara Nabitta, engka tau terlambat pole. Macukka-cukka pakkitana Nabitta mita tau terlambat. Tapi mau mani terlambat, tapi matto-matto mani kadina. Sisenna paja mabbicara Nabitta, makkadde nani te makkadde to. Cabbi-cabbi Nabitta mita, macawa-cawa Nabitta mita. Engka pale sahabat perhatikan Nabitta. Subhanallah, wettunna engka iyaro tauwe terlambat, lao itatai. Apa? Macukka-cukka. Sisenna makkadde macawa-cawa kicaki. Makkadde Nabitta, iya wettunna engka naro mega ladde dosa. Tapi matto-matto kali bicara agama, makkadde'na mitai mabbalu dosana, jappu dosana makkadde lalo. Jadi, aja muta bangingi malingkalinga pamira aja. Mau ditapahami. Amo tu iya le, iya le moje ro. Boleh pinrang amo, dena maligaga. Tuda-tudatta nilai Puang Allah Ta'ala menjadi maghfirah. Akan bagus. Yang kedua, supaya manyameng menre suruga, kurangi beban. Kurangi beban. Dua rupa beban. Sehingga silakan menre suruga. Yang pertama, al-malun, warang-warang. Yang kedua, al-banun, keluarga, kisah bola. Warang-warang. Iya ko magi warang-warang ini mancaji beban. Bettunna tapoleang, dena Allah tapoleang. Maka dia lelo dara. Pole ati lisu. Te aga ga ati. Buktinya di dalam. Melo menre suruga matu otti. Uko-uko berturun-turun, ya petang di kontainer. Silakan menre suruga. Simupi punana, wea kayo ibu biasa iya itu mado timo kamana timo tomo kae, ale sesa takana de tomo melo ala. Makanya, kurangi beban, itu kurangi. Lo ini lo halal gunana. Iya, biasa perintah pemerintah. Tahu lah kan. Ini rumah lalakan silakan tertahan di pami. Wajari. Nah, iya pun kada kesempatan makkada wajari. Kalau mandi cicil, bila ada ini. Otina lo rating, otina lo bau aja di kau sisa. Minggu tersinggung. Iparewa. Penyakit yang terus parewa, tobat akan, tobat akan ni. Nappa wa atbi'is sayyi'atal hasanah, pamega-mega deceng kamu batas ampun. Asal. Yang kedua, wija-wija, al-banun. Isekolah. Engka to matu kematu ini. Melo menre suruga passempajang. Melo menre suruga. tapi de nasuro benena massempajang. Melo menre suruga, igatta benena sibawa benena. Jadi kedua bene de nassempajang. Muji ini bene massempajang. Eppa anak de'to nassempajang, eppa to manittu de'to nassempajang, aruwa maddoke. Makanya kurangi bebannya. Ya, ko engka manittu dia massempajang, kurangi. Pacai sesa. Janda tu anak tu pacai manittu. Pekko bale dakwai mereka. Calo uragai na massempajang. Nah, iya piko di massempajang, appoku matu de'to. Iya ko tamai tauwe neraka, de naitanai makkeda magi de massempajang, de. Aga pada tanaiyangngi, alam ya'tikum nadhir. Keni to kaje gaga to pakkaingakko. Qalu bala qad ja'ana nadhir. Mappebali to tanaiyangngi. Pa, engka seppulo pengajarika, meddua tuli nadakwaika. Fakadzdzabna, wappabbellengi. Wa qulna ma nazzalallahu min syai'in in antum illa fi dhalalin kabir. Pagudallaloni tania dipansatu. Iwenni majeppu sadare, iko sing pengajarika, tania pansatu, ini pakewan ini. Makkeda Puang Allah Ta'ala, coba itu bukti muraga ko, engka hukum. Iya, paling ko engka muraga ko, itu to, itu to, yo. Tapi seumpama tidak sampai dakwah kepada mereka, alam ya'tikum nadhir, magi tidak datang neraka, jadi itu kan pakainya ko. Jadi, tolong kena waktu pakainya ko, iya. Okko kampung, mamminani tauwe ibicara sempajangnge, makkatoppa tauwe, mammaulu tauwe. Aga naseng, wah, okko masigie, okko maya lapangan mappakutte. Wah, iya waktu itu kali, tanya nih, walaupun masih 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 baru tanah mana. Iya, apa dia waktu? Makanya kerja sama sama gue. Aja nih ini bawa ke bangunan, tapi ada boleh. Ya kurang tuki kurang ambil itu. Antara toi puraga toi manittutta, apa ko manittutta de nassempajang, de gaga sempajanna, puraga mani mabbicara, rewa nalori. Iko iya sikampotta de dalam masjid itu nanti paparan. Iko tadi pelaporan. Pada ya anak itu tadi dua masjid pas bawah. Kenapa? Karena tidak sampai dapat kepada mereka. Sehingga masalah lebih. Yang ketiga, yang paling penting kagaga melo tapake surga, akkiling memang di makkokkoe. Aja tatani makkeda mate, Pak, mate, nappa kana kilingan anakku, iba bodoh. Ko kampokku 10 hekto galung, isalaiang ko tomatoanna, mate tomatoanna. Iya banna ingerrani tomatoanna pura mati. Almarhum 50 cekku. 10 hekto, 50 cekku sitaung. Tau memang pasti kalau memang pasti. Lebbi ku idi melo makkilinga gagatta makkokkoe, manessa lettu'na. Iyamitu tappunnai agaga tassumbangeng. Tamalanceng ko laleng Puang Allah Ta'ala, tellu dalle. Yanre, massude, mangiyabbeang. Ipakei sappu mancaji pallindung. Yassumbangengngi, yassidekkangngi, Ibalanco ko Puang Allah Ta'ala, iya manessa dalle'ta takiring, natanre ko suruga. Tellu manu-manu makkajo. Itembaki ciddi nakenna. Siaga pi monro? Siaga monro? Dua. Iya ko paddekeng lino, dua pi monro. Iya ko paddekeng ahera, siddi mi monro. Iya mi nakenna monro. Iya dua e luttu. 300 sebbu dui tapale kantong. Yassidekkangngi 100 sebbu, siaga monro? Iya ko paddekeng lino 200 monro. Paddekeng ahera, iya yassidekkangngi monro 100 sebbu, 200 e, luttui baja, napa baru bali bali. Luttui baru bali. Jadi, iya yappunnai engkai tabalanca pole Puang Allah Ta'ala. Jadi, yakin. Masih iya lettu ko kubur ini. Pokoknya matu siruntu suruga. Jadi, no masalah bagi kan. Ipenre Nabitta sero. Magi na sero, apa pallalu jolo ko Palestina, jadi sero mani penre. Iya, cuma Nabitta pakai penre masalah. Nah, lettu yase patariyang sempajang. Nampai paseng Muhammad, sempajang, pakkakkasa wenni napake ate susu sibaya. Sempajangnge paggoncinna suruga. Paggoncinna sininna deceng sempajang. Mirajanna to matekko sempajang. Iyako lettu ko matekko linoe, appallebbangengngi makatti, aja mualangi wettu. Paggoncinna suruga iye. Aja mualangi wettu, aja mualangi wettu. Wettu matekko linoe, appallebbangengngi. Iyaro tuanna, lewa Nabitta pole mammiraja, takkajenna. Magi na takkajenna, mannawa-nawai, ko bage pasipulung tauwe. Lawacaritanni peristiwa Isra dan Mi'raj. Apa ko melo kalau kacili-cili mulai, ai, minta apa pura makanya pula tak apa lawan nanti. Jadi melo mani pasipulung, tapi tak susah kurang. Nah, iya ko iya melo mappasipulung, tapi iya kata melo sepuluh, apa tanya kan pula. Yo, katanya orang bebek, buat itu pasipulung. Ini kan yang biasa. Ada sebutan kajenna Muhammad. Manenna ko pamate bainemu, ko pabene ko. Tania pole. Aga pole? Puraka napallaleng Puang Allah Ta'ala pole Mesir Haram lao Mesir Palestina. Nappa minre tadi sempajang, nappa kalismai. Tenangngi Abu Jahal, siennang lao. Nakkeda wenni mana? Siennang pale mulisu. Yolo ko panjarangngi. Nabi perjalanan Mekah ke Palestina, onta yola, kendaraan tercepat waktu itu adalah onta. Dua mpuleng pa nappa lao ke Palestina, jeppa lisui patang puleng. Ini nalao, lewa yolo no panjarangngi. Makkeda Abu Jahal, siponengngi tau Muhammad, panna lao untu mabbelle. Tapi dena pabbelle silolona, apa makkeda iya ko pabbelle sipaddua, dena dena. Melo muko pau Muhammad, iyatu ceritanna narekko lo weddika ko to pasipulung tau. Makkeda iyatu Nabitta, iya pattakadenna kapekko cakku pasipulung tau, melo ka mabbicarangngi. Makkeda iya melo muko mabbicarangngi ko pasipulung tau, makkeda iya. Oh, monroi gora munyare, oh, sebelum mana ko, engka balita biasa lagi yang kali ngesue. Sipulung maneng tau. Makkeda Abu Jahal, "Enre Muhammad. Menre tania mimbar monroi, tapi anu matanre-tanre monroi, makkeda Allah Ta'ala, makkeda batu, menre ni Nabi tokko mabbicara memperingati Isra dan Mi'raj yang pertama." Pernyataan iyaro, apa iyaro wenninna malam aslinna? Jadi, wenninna nammiraja, elena peringatan Isra dan Mi'raj. Jadi, Nabitta tu paling jolo mengadakan peringatan Isra dan Mi'raj. Jadi, iya datang di makkoke tanya di Filipina, Nabitta jolo mengadakan peringatan Isra dan Mi'raj. Tanya ni mimbar, tanya masih monroi. Alena jolo, boleh tak wenni. Tana Mekka, ipajokka lokko Palestina. Nappaka menre Sidratul Muntaha, matteru menre Alam Mustawa. Tarima sempajang. Nappaka ipalisu. Sienna mulao, wenni maneng lao. Sienna mulisu, yolona mupajjaranni. Natuju bicarana Nabitta, nappa nonno. No Nabitta, menre Abu Jahal massambutan sebagai panitia peringatan Isra dan Mi'raj yang pertama, Abu Jahal. Apa ini pasti tahu? Ini massambutan. Sepatah kata dari panitia pelaksana. Mungkin sepatah kata. Ada yang mau punya massambutan. Sininna pakkampokku, mateppe ko seddi mengkalingai bicarana tau yang nyomaro. Pada waktu Nabi gelar Nabi Al-Amin, orang terpercaya, menjadi Al-Majnun, orang gila. Nah, pintu di mana Abu Bakar? Iya, mateppeka. Amo cinampa ko wettu nola Muhammad, oi, mateppe toa. Mani mateppe, simpona minta wena kada balle. Maka diberi gelar Abu Bakar As-Siddiq. Yang mau jadi, pengen tahu dia mau pertama. Makanya Nabitta, ipallaleng makke, tadinya mallaleng. Tania mallaleng, mallaleng ma. De'na ni tama akkalenna Abu Jahal. Iyana tu diaseng Abu Jahal, Abu Ambo Jahal Dongo. Jadi Abu Jahal itu gelar Ambo Dongo. Ini kan di mata. Oh, angkatan tadi ya jokka, ipa jokka mati. Ini kan di mata. Bere-bere macciloko kantor kumpul fitnah. Lettu ku Belawa luppai, siruntu bere-berena Belawa, bere-berena Pinrang. Bere-bere baru. Boleh tiga ko, boleh ka Pinrang. Jangan muka. Tapi lima na ambil ni usaha Pinrang. Tapi ada waktu Belawa. Weh, tapi jangan mula. Iya. Makkeda bere-berena Belawa, bale-bale mo bere-berena Pinrang. Magi na kuaro, yang bere-bere mama, bere-bere waktu Belawa, kira-kira siang guna apa waktu? Kalau tutup, bale-bale jauh, kami apa? Makkeda bere-berena Pinrang, taniaji iya malla pole Pinrang. Maccilorong ko kantor pos pasti, nama mui, kita ujian di bola. Makkeda bere-berena Belawa, wah, apa itu? Jadi cerdas itu pole bere-berena Belawa ya, nama otakna, ya. Ripapahami, napa? Iya, ko jadi, ipodani makkeda Allah Ta'ala pajokka. Iya, biasa, ambo, dongo. Lettu makkokkoe, mega mupa tau pappewa. Makkedai wawanna Abu Jahal, apa de natama kalenna Aisyah, ipalolanggi kapang Muhammad. Engka to makkeda, de, katulu-tulumi. Engka kare hadis narutu napassu Ummutta Aisyah. Makkeda Ummutta Aisyah, iya wettunna mammiraji Nabitta, engka masideppe begitu. Makkeda katulu-tulumi itu baik. Ternyata sedikit hadis, iya wettunna mammiraji Nabitta, de paling kubene Aisyah. Cocok pale sideppe matinro ko de pura sideppe tau. Cocok ga? Iya, macam ini cocok. Tidak cocok. Depa nasitinaja iya sideppe anak-anak Siti Aisyah. Depa ni kubene nama bilang kita. Iko makkeda sideppe ka. Nabitta wettu ero ayi, iya naseng hadis palsu. Iya tosi makkeda nyawana lolong watakkale jumhur ulama. Sebetulnya sebagian besar ulama mengatakan, pertama, Gurutta Ja'far Al-Barasanji. Makkeda Gurutta Ja'far Al-Barasanji, dalam kitab Barasanjina, "Tsumma usriya bi ruhihi wa jasadihi yaqadhatan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Nainappa ipallaleng nyawana Muhammad lolong watakkalena pole Masjid Tanah Makkah lao Masjid Aqsa okko Palestina. Nappa ipenre Sidratul Muntaha malliweng lettu alam mustawa, tarima sempajang, nappa ibawang rewe. Gurutta Ja'far makkeda nyawana lolong watakkalena imanukka. Yang kedua, Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, mantan Ketua Majelis Ulama Sulawesi Selatan ke-82. Makkeda Gurutta, aja nengka kata malappa makkeda nyawana lolong watakkalena Muhammad ipajokka mammiraja. Apa iya napake Puang Allah Ta'ala makkeda, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Masero paccinna Puang Allah Ta'ala pallalengi atanna hamba, yasengnge ata tau iya macca massompa. Iya paniaseng tau macca massompa narekko engka nyawana, engka to watakkalena sibawa oki. Yekko nyawa bawang na de'ga watakkalena, aga senna? Aga senna ko bela ko engka nyawa na de'ga watakkalena? Yekko bela makkeda wadiala. Tiga sawaniala, kata dia sebayu bukate, bukate, dua rupa baca doa, baca doa salama siki, baca doa wadiala siki, baca doa salama, punna mulai tau tuo melo ilo doa na salama. Baca doa wadiala, nenekku mate iburu watakkalena, nyawana mani melo ilo doa, maka iro yaseng baca doa wadiala. Magi naillo doang wadialata, nasaba de nulle millo doangngi. Millo doangngi lagi de nulle apa lagi massompa. Yekko nyawa bawang de watakkale de nulle massompa. Makanya ko de massompa, tania ata senna. Tania ata. Yekko makkeda nyawa mammenne, ai, namakkeda ko ata, berarti nyawa lo watakkale. Itu si watakkalena de'ga nyawana, ada tu sisenna. Uju. Uju. Ye uju e, anu passempajang ladde tadi ko mate uju ni, de nulle massempajang. Makanya ko engka tau mate, namelo ko masemmupi ata, assempajangi dulu tau. Apa ko de nassempajangi, tania ata. Jadi amo tau tuo ko de nassempajang, tania to ata Puang Allah Ta'ala, inna lillahi ata. Iya pa niaseng ata, narekko macca sumpah. Nah, iya makkokkoe aja nagaga, mappaliwangi ata. bawang makkeda nyawana lolo watakkalena Nabitta mette tania sempajang. Iyanatu massempajang tauwe, engka baca, engka lanroale, engka pasibawanna. Sininna massempajang ibadah. Aga paling melo ipagau? Puranai tauwe namassempajang. Apa iya pa niaseng ata tauwe massempajangngi. Jadi puranai tauwe namacawe Puang Allah Ta'ala. Kega tanra-tanrana tau macawe Puang Allah Ta'ala? Magi kita macawe Puang Allah Ta'ala? Akkita jokko manu mabessae. Iye manu mabessae itu maka batena punnana panre, male werre sikarau nappa mobbi. Sininna manu mabessae engka maneng maddeppe. Makkotoro tau mabessae ku Puang Allah Ta'ala, yobbi bawang, "Hayya 'alas shalah." Nah, manessa tu tau mabessae ku Puang Allah Ta'ala, engka maneng ko masigi mabbereang, tau mabessae ku Puang Allah Ta'ala. Iye manu mabessae ko yobbi, engka maneng maddeppe manre ko pale limanna punnana. Mappitto-pitto ko pale limanna punnana. Makkotoni ko tau mabessae ku Puang Allah Ta'ala, mabbere jamae, makkeda Nabitta, "Yurfa'u anhu dhiqal 'aisy." Puang Allah Ta'ala patarakkai pole acidikeng ri lino. Iko pabbere jamae tauwe, masempo dalle'na, okko kamponna munri pada dalle'na. Apa engka to iya dalle, de' namasempo, silaga makkeda esso iya pamane, apa de' namabessa pole Puang Allah Ta'ala. Pada manu malere. Ipanne matu tapi yang kurang ni. Oh, tak tahu. Silaga makkeda esso, nasompo. Tapi to marope Puang Allah Ta'ala. Okko kampong sikua dalle. Yang kedua, iya manu mabessae ku Puang Allah Ta'ala, mappitto-pitto. Isappuru-sappuru lekke'na. Makkotoro to marope ku Puang Allah Ta'ala, okko kampong sikua dalle'na, ipaturung toi pammase. Apa amona lagi Puang Allah Ta'ala dalle ko de' tania pammase. Engka tau mega dalle'na, tapi napakkiguna untuk orang Puang Allah Ta'ala. Dalle ya lagi tapi de'ga pammase. Tau marope ku Puang Allah Ta'ala, dalle lolo pammase. Pede mega dalle'na, pede mega sumbanganna, pede mega passidekkana, pede mega nakkirina lolo sumbanganna. Yang ketiga, manu mabessae, okkoi pale limanna punnana manre, isappuru-sappuru lekke'na, engkai appona melo manre manu. Nene, melo ladde' manre manu kampong. Makkeda nenena, "De' walekko iye manukku mabessae, Nak. De' walekko. Amona kalau manu mata terri, de' walekko iye manukku." Iya ko pajalang melo manre manu, engka tu manu madotu, tapi malinga, malinga. Nah, iya manu lalu ke kuda kiri. Makkotoro to mabessae ku Puang Allah Ta'ala to. Engka setangnge millauki. Eh, Puang, alengnga umuru silampe linoe. Meloka pakalonto-lonto anak pona anak. Nangka lo sibawa matu itu. Itarima pallawanna setangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alamoi tapi iye anakku mabessae, de' mulle malai. Iyaro bali pake nallu turuntu adani." Iya setangnge pura turuntu nallu. Itarima pallawanna. Alenna umuru silampe lino. Maka setangnge tu de'gaga mate ko de'pa nakama lino. De'gaga mate ko de'pa nakama lino. Biasa dipangkalinga, karewa. Weh, engka setang mate ko paningulu. Itu nangka. Tapi biasa kisah di berita. Weh, di mana setang? Wala kasih bos. Kasih di mana setannya? Padahal Jaji tauwe jadi toi setanna. Jaji olokolo'e jadi toi setanna. Oe taneng-tanengnge tuo setanna. Mate tauwe, de namate setanna. Mate olokolo'e purani gere sapingnge, tuo setanna. Purani tappa laoe, tuo setanna. Ipede macoai lino, pede mega setang. Engka setang mattappa tau, engka to tau mattappa setang. Ega bahaya? Ega bahaya, setang mattappa tau atau tau mattappa setang? Ega bahaya? Iya, ko tau mattappa setang, wedding mupi salama, apalagi celle to lari na. Tapi lari, lari. Tapi ko setang mattappa tau, iya bahaya. Iya, to ni sibawa ki manre, sibawa ki minung kopi, sipakeke-keke macawa, sisenna mako, weh, langi dompetku. Ah, setang mattappa tau. Jadi, pede mega setang, tapi ko marampeki ko Puang Allah Ta'ala, insya Allah, nalindungi Puang Allah Ta'ala, salama ki pole godaan daripada setang. Pekko carana mattappa Puang Allah Ta'ala, ko banni tauwe, hayya 'alas shalah, pada lao masigi mabbere jama. Insya Allah, membaiki setangnge, mabbere jama ko lino, mabbere jama ko kita, suruh pammasina, amin ya rabbal alamin. Saya kira tidak sampaikan sininna ibu-ibu imani Allah, mama imani, mari kita. Subhanallah, subhanallah, wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.